Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah sahabat rawa, kali ini kita akan coba lihat reaksi burung tikus-tikusan ya. Itu bisa dilihat sahabat rawa, itu dia sudah datang ada 2 ekor nih sahabat rawa. Makanya simak saja videonya sampai habis, teruskan menonton. Oke sahabat rawa, saya akan taruh HP saya di sini ya, dan nanti mudah-mudahan burungnya banyak yang nyamperin ya sahabat rawa ya. Dan ini kita coba setel musiknya langsung dan kita taruh di sini sahabat rawa, dan jangan lupa kita tutupin juga pakai dedaunan ya, supaya burungnya merasa ini adalah temannya asli ya. Kalau kelihatan HP nanti kan ada notifnya atau HP-nya nyala, burungnya akan lari sahabat rawa. Oke, langsung kita coba cek saja. Teruskan menonton. Jangan lupa di like, di subscribe ya.
Oke sahabat rawa, mungkin sekian dulu ya video dari kami, mudah-mudahan bermanfaat dan menghibur kita semua. Seperti biasa, atur nuhun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.